Terrorist Mog bagi AA zibá asé, híbaye hár thaim mazé zibá niki sunú munú gorí drama ókkol goré, ar dase propaganda ókkol goré, híba goríyoré honó halotor mazé Rohingya koumoré fissá loi zai faribó dé, héndilla honó asé né mor báiyain? Ar endilla ekkán hotá hoódiya burá buriye kuñrí kúre bakkariyóre fódor fathái fare dé, héndilla honó halotor mazé asé né? Fódor fatháite mone hoilé hámaka rata kura hoódibattú bakkara foribo, kuñrí kura bakkari honó halotor mazé fódor fathái nofaré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boináin? Acá gorí mor onora ze durot asó, hé durot bála asó. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar doborte. Hás gorí aijja onorar muntu kessú zennún niki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítarar babote hotá loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 6 tarík 4 mac 2025, yáni 6 tarík Epril 2025. Acá gorí mor aijjar video lamba óileyo fottí zone fursot saiban, ar saiyóre video share mattí nofaraiban. Onora share marar zoriya zaáte niki fottí eggúa Rohingya bái boináinde sait fare. Hás gorí zennún niki AA terrorist Mog bagi ókkol asé, hítara hár thaim mazé zibá niki sunú munú goríyoré zibá niki drama ókkol héndilla propaganda ókkol goré, Rohingya koumor uore nattefak edde ar niforot foida gorí dibolla, ek báiye ek báiye nattefak óibolla de ar ekzonoré ekzone kún horafi goríbolla zibá niki sunú munú gorí, hás gorí hár thaim mazé Mog bagi ókkole gorí aiyé drama ar propaganda, híba ehónor thaim mazé yó zibá niki Mog bagi AA terrorist asé, híbaye propaganda de ar sunú munú gorí zibá niki drama goré, ibá gorá cúru gorí diyé. Hás gorí zennún niki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara zibá niki sunú munú gorér ar drama ókkol gorér ar propaganda ókkol gorér, ibá goríyoré honó halotor mazé honó endilla asé niya Rohingya koumor bútore nattefaki de ar niforoti foida gorí di faribó dé. Ar ek báiye ek báiye de asé nattefaki ar ekzonor dilor mazé arekzone hásarot foida gorí di faribó dé honó asé né? Añárattú de asé fottí ekzonottú buzón foribó dé honó asé, zibá niki Mog bagi AA terrorist asé, ibá zibá niki sunú munú gorí propaganda ókkol héndilla gorér, ibáttu añárattú basibólla de ar basi táibolla ar héndilla zibá Mog bagiye nathok gorér, ibár pointoré añárattú dóri no fara foribó. Kiyólla hoilé hás gorí añárar Rohingya koumor bútottu kessú zennún niki mujahidin nam diyóre añárar ze party ókkol asé, ítara ehón zibá niki Mog bagi AA terroristoré target gorér, e target ibáttu basibólla Mog bagi ókkole ar Rohingya koumor bútore zibá niki ek báiyoré bái support gorér, eggúa gurúore areggúa gurúe support gorí aibólla zibá niki unity óibolla saigíl, ibá de asé nattefaki goríbolla de ar support no goríbolla ar drama ókkol gorá cúru goijjé. Hítarar hás gorí zennún niki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítara kuñrí kura. Ar hítarar honó dec ne honó, yían ítarar dec no, zennún niki Arakan State asé, yían asé hás gorí original Rohingya dec, ar Rohingyar bacinda héçiyar, ar Mog bagi AA terrorist zin asé, ar Mog bagi ókkol asé, Mog ókkol in de asé bair decor, hítara honó hé dec itta no, furulaye zaga no fula do, furula goille zaga hoiba no fula furulattú, angasor dila uggúa hái aile areggúa há foré. Toi yían Mog bagi AA terrorist zin asé, hítara sunú munú gorí propaganda goríyoré añárar koumor bútore zibá nattefaki félai sar, ar de asé zennún niki drama ókkol gorér, in de asé añára beggúnottú buzá foribó dé, zennún Mog bagi ókkole gorér, ítara cút, ítara misá, ar hítara misá media ókkolor mazé hítara foikká zin media asé, hítara yó hóbor in tuliyóre sunú munú gorí héne propaganda goríyoré añárar koumor bútore nattefaki de niforoti foida gorí de héne asé añárattú hás gorí buzá foribó. Ar Mog bagi AA terrorist zin asé, ítara propaganda ókkol gorédde social media mazé hondilla hoó sailé, hás gorí añárar zennún niki Rohingya mujahidin báiyain ókkol asé, hás gorí ehónor thaim mazé zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loi zibá niki tarár loi fight soler, ibár mazé zennún niki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara de asé hondilla drama ókkol gorér só, hítara de asé hítarar uniform hodú hottú loiyóre, otóba tará zibá thaip boi soillé, larái soillé, ibár mazé kessú tarár uniform félai giyé dé óit fare, otóba honó ekkánot ijjé dé héçe lot faiyé dé héndilla óit fare, otóba Bangladecóttu hítara sábaiyóre héndilla, zin niki hóbor ókkol kini sílaiyóre loi giyé dé héndilla óit fare. Ítara iín loiyóre ehón de asé social media mazé dhoilla uçoilla lekáleki gorédde, ar ítara hotá ókkol hoódde dahá zar, ítara zasé sodosyo uggúa Rohingya Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA zasé sodosyo uggúa dóijje, héen hoiyóre hoódde dahá zar, kintu ki dide hoóide gile ítar VDP zasé bair luwa óitto óitto, kintu zendilla niki Rohingyar mujahidin group ókkole tarár manúic ókkol dóriyoré tará VDP ókkol social media mazé upload goré ar publish goré, héndilla tará aij foijjonto publish gorí no fare. Ar zibá niki mujahidin bái zibá niki cóhid óiye, eñttu hoddin onora dekór lorai solle tará loiyóre, gelde hailla zibá cóhid óiye, ibár sóbigán loiyóre, ar híbar zasé kissú oinno hítara sor aní, hítara zasé ki goijjé, mani social media mazé hítara ki gorér, publish gorér, kintu hítara along zibá asé, lac ibá zibá niki cóhid óiye, ibá tarár átot lon no fa, kintu óde óde Rohingyar mujahidin group or átot aigiyói. Toi iín zasé hodún propaganda, ar zará niki social media sola de, media ókkol asé, ítarar zeén niki genocide goréya, genocider media ókkol asé, ítara duniyar muúntu endún zasé tuli aidde héndilla dahá zar. Hás gorí ítarar zendún ki fighter ókkol asé, ar terrorist ókkol asé, iín zodi Rohingya mujahidin group or átot mazé dóra hái gile, iín zasé desáken buli hoiyóre tará hóbor ókkol tulé, osó zodi aró zodi ítarar VDP wagera ókkol zodi upload goijjé gile, ítara dhoilla dhoilla elzam ókkol lagaiyé, kintu iín zasé misá giya mok ókkol iín zasé aijja no, bicí deri long time lóti loiyóre, ítara 1942 lóti loiyóre dhoilla dhoilla nathok óde propaganda gorí aiyé dé hé koum mok ibá, mok community zibá asé, ibá óilde bicí hótornak koum. Ítara zasé ki goré dé, mani misá hoóde hénanore sóiyi bana, sóiyi hoóde hénanore misá bana. Ar hítara hás gorí duwá uggúa Rohingyar fuain de asé, ehón training wagera diya, héçe bútore góliyoré Arkanor bútore hín de asé, VDP dekí tará matá lori giyói de mok ókkolor. Kintu mok hoóde híba zasé kuñri kura hítara honóttor mazé bak diyóre fósor façái no faribó, bak dite hámaka fósor façáite rata kura laibó. Rohingya koum din asé, hín de asé, gairot sára koum no, añára beggúne gairot goríyoré, ettefak ettehad goríyoré, ítarare muk bá juab dibolla de, ar de asé ítarar against or mazé tíaibolla añára beggúnottú cesta gorón sa, ar cesta gorá foribo, kiyólla asóle añárar hók añárattú loi táibo noóile, añárar decót añárattú táibo noóile, añárattú hámaka óite hámaka mok bagi ei terrorist zibá niki muúntu gúitta foriyé, kéñça foriyé, híba hámaka añárattú tulí loi foribo, kéñça ibá zodi añára tulí no loi gile, honó hálotor mazé añárar decór mazé añára wafes nizor gór barir mazé zai fariyum dé hénnan dahá no zar, añárattú híyan zodi za foribó gile añárattú hámaka gúitta tulá foribo. Acá gorí onora buzí faijjón buli, añárar hóbor sóiya fúne like, comment, share gorí onora beggúnottú ei dilla sáte cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faitar óile añárar fúañti tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.